Había una vez un reino gris, donde el sol no recordaba brillar, donde el viento olía a piedra mojada y el hambre vivía en cada hogar. En ese reino de niebla y de frío vivía un molinero sin nombre ni gloria. Tenía una hija, y eso era su todo. Tenía una hija, y eso era su historia. Pero el orgullo es una bestia hambrienta que come en silencio y destruye sin ver. Y un día el molinero llegó ante el rey con palabras más grandes que su querer. Mi hija, señor, y la paja en oro, lo juro por todo, lo juro por Dios. El rey no sonrió, el rey no frunció el ceño, solo miró al molinero y calculó. Trae la mañana. Y el molinero supo en ese instante lo que había hecho, pero ya era demasiado tarde. La llevaron de noche, sin explicaciones, sin adioses, solo el sonido de sus botas sobre piedras frías y mojadas. La habitación era enorme y estaba llena de paja, hasta el techo, hasta las paredes, paja que olía a tierra y a nada. En el centro, una rueca, vieja, oscura, esperando, y en la puerta, la voz del rey. Si al amanecer esto no es oro, no verás otro amanecer. La puerta cerró, el cerrojo sonó, y la hija del molinero se sentó en el suelo frío y lloró. Lloró como se llora cuando no hay salida, cuando el miedo ya no cabe en el pecho, cuando sabes que el mundo siguió girando y tú te quedaste. Entonces, algo cambió en el aire. Un crujido, un olor a madera quemada y tiempo viejo. Y de las sombras salió él, pequeño como un secreto, viejo como el primer invierno, con ojos que habían visto demasiado y manos que sabían demasiado. ¿Por qué lloras, niña? Ella lo miró. No preguntó quién era. Cuando el miedo es suficientemente grande, uno deja de hacer preguntas. Me han pedido que hile esta paja en oro, y no sé cómo, y si no lo hago, lo sé, dijo él. Una pausa, larga como la noche. Puedo hacerlo, pero nada es gratis. Todo tiene un precio. ¿Qué me darás a cambio? Ella miró su cuello, el collar que le regaló su madre, lo único que le quedaba de casa. Lo tomó y lo entregó. Él sonrió, se sentó ante la rueca y comenzó a hilar. Al amanecer, la habitación brillaba. Todo era oro, un oro vivo, cálido, imposible, el único color verdadero en aquel reino gris. El rey entró, sus ojos recorrieron cada rincón. No dijo gracias, no preguntó cómo, solo calculó. Hay una habitación más grande, con más paja. Mañana, al amanecer. Y se fue. La segunda noche fue igual. Las sombras, el olor, los crujidos, y él apareció de nuevo. Esta vez ella dio su anillo, un anillo simple, de hierro viejo, pero era suyo. La tercera noche ya no tenía nada. No tengo más, dijo ella. La miró en silencio, largo, pesado, calculando. Hay algo que tendrás, algo que aún no existe, tu primer hijo. Ella quiso decir que no, quiso gritar, pero la puerta esperaba, y el amanecer se acercaba, y el miedo es más grande que el futuro cuando el presente ya te está matando. De acuerdo, susurró, y Rumpelstiltskin hiló por última vez. El rey la hizo su reina, no por amor, no por admiración, porque producía oro, y el oro era lo único que entendía. El castillo era frío y hermoso, las paredes oscuras como secretos, los candelabros dorados y apagados, un lugar donde el lujo se sentía igual que la soledad, pero el tiempo pasó, y con el tiempo llegó la vida. Un bebé, pequeño, cálido, real, el primer color verdadero que ella había sentido en años, el primero que no era oro, el primero que valía más que el oro. Y entonces
recordó la promesa y el frío volvió. Pero ya no era el frío del reino, era el frío de saber que algo viene por lo que más amas. Llegó en la noche, como siempre, sin ruido, sin anuncio, solo ese olor a madera quemada y tiempo viejo. Ha pasado un año, dijo él. Es hora de cobrar lo acordado. La reina apretó a su bebé y lloró, con todo el cuerpo, con toda el alma. Un llanto que llenó las paredes del castillo y se quedó ahí, grabado para siempre. Rumpelstiltskin la miró, y algo en él se movió. Apenas 3 días, dijo él. Si en 3 días adivinas mi nombre, te quedas con el niño. Pero si fallas, el trato se cumple. Y desapareció. Como llegó, sin ruido, solo el olor a madera quemada, desvaneciéndose en la oscuridad. 2 noches pasaron, y 2 noches falló. Nombres de reyes y de santos, nombres de hombres y de sombras. Ninguno era el correcto. La tercera noche se acercaba como una tormenta que ya puedes oler. Pero esa mañana, uno de sus mensajeros regresó del bosque, con la voz temblando. Señora, vi algo en el bosque, una hoguera pequeña, una figura que bailaba alrededor del fuego y cantaba, hoy bailo, mañana cobro, pronto el llanto llenará el trono. Nadie sabe, nadie vio que Rumpelstiltskin me llamo yo. El silencio en la sala fue absoluto. La reina cerró los ojos, respiró y por primera vez en mucho tiempo sonrió. Llegó la tercera noche. Primero llegó el frío, después el olor, madera quemada, lluvia antigua y finalmente él salió de las sombras, más pequeño de lo que ella recordaba, más viejo, más cansado. Sus ojos se detuvieron en el niño, luego en la reina, y por un instante nadie habló. Última oportunidad, dijo él. ¿Cuál es mi nombre? La reina sostuvo a su hijo contra el pecho. Ya no era la muchacha del molino. Ya no era la niña que lloraba junto a la paja. Había miedo, sí, pero había algo más fuerte. ¿Acaso te llamas Casimir? Él negó. Baltasar, una pequeña sonrisa. No, se acercó un paso. Las velas temblaron. El castillo entero pareció contener la respiración. Ella cerró los ojos. Recordó el molino, la sopa, la lluvia, la voz de su padre, la noche de la torre. Y después miró a su hijo. Respiró y dijo, ¿acaso te llamas Rumpelstiltskin? El silencio fue absoluto. Su rostro cambió. Por primera vez no calculó. Por primera vez no supo qué hacer. Y algo en él comprendió. Aquella mujer ya no estaba sola. Ya no tenía miedo del amanecer. Ya no negociaba. Era una madre. Y aquello era algo que él nunca había conocido. Sus manos comenzaron a temblar. La rabia llegó después. Vieja, profunda, antigua. No contra ella, contra el mundo, contra las reglas, contra sí mismo. ¿Quién te lo dijo? La habitación respondió con ecos. Las sombras se agitaron. El aire se volvió dorado. La magia despertó. Porque Rumpelstiltskin no conocía la magia. Rumpelstiltskin era la magia. Y cuando la rabia encontró aquello que no podía comprender, la magia se volvió contra su propio corazón. La luz brotó de sus manos, de sus ojos, de las costuras de su ropa. La reina no se movió. Solo abrazó a su hijo. Y Rumpelstiltskin la miró una última vez. Entonces la luz lo envolvió. Y cuando todo terminó, ya no quedaba nadie. Solo el olor a madera quemada. La lluvia afuera. Y el niño respirando en brazos de su madre. La reina no dijo nada. Porque algunas historias no terminan con palabras. Terminan cuando alguien decide que aquello que ama vale más que el miedo. Y en algún lugar del bosque, entre los árboles y la niebla, el viento todavía pronuncia un nombre.